Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni eto y sil hwn. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Daw'r darlleniad o lythyr cynta Paul at y Corinthiaid. Os dwi'n siarad ieithoedd diethyr, neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad dwi'n ddim byd ond jar metel swnllyd neu sŵn symbol yn cael ei daro. Falle fod gen i'r ddawn i broffwydo a'r gallu i blymio'r dirgelion dyfnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Falle fod gen i ddigon o ffydd i symud mynyddoedd, ond heb gariad dwi'n dda i ddim. Falle mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sydd gen i gyda'r tlodion, neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd, ond heb gariad dwi'n ennill dim. Mae cariad yn amyneddgar, mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenfigeni, ddim yn brolio'i hun nac yn llawn ohono'i hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus nac yn mynnu ei ffordd ei hun drwy'r adeg. Dydy e ddim yn digio a ffwdi
ac mae'n fodlon anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld drygioni. Beth sy'n ei wneud e'n llawen ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn. Mae bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn chwalu. Bydd proffwydolaethau'n dod i ben, y tafodau sy'n siarad ieithoedd dieithr yn tewi, a fydd dim angen geiriau o wybodaeth. Wedi'r cwbl, ychydig dyn ni'n ei wybod a dydyn proffwydo ni ddim yn gwneud popeth chwaith. Pan fydd beth sy'n gyflawn ac yn berffaith yn dod yn derfynol, bydd y doniau sydd ond yn rhoi rhyw gipolwg bach i ni yn cael ei hysgubo o'r neilltu. Pan oeddwn ni'n blentyn, roeddwn ni'n siarad iaith plentyn, yn meddwl fel plentyn, a deall plentyn oedd gen i. Ond ers i mi dyfu'n oedolyn, dwi wedi stopio ymddwyn fel plentyn. A dyna sut mae hi. Dyn ni ond yn gweld adlewyrchiad ar hyn o bryd, fel edrych mewn drych metel. Ond byddwn yn dod wyneb yn wyneb maes o law. Ychydig iawn dyn ni'n ei wybod ar hyn o bryd, ond byddai'n cael gwybod y pryd hynny yn union fel y mae Duw yn gwybod y cwbl amdana i. Ar hyn o bryd, mae gennych chi 3 peth sy'n aros: ffydd, gobaith a chariad. Ond y mwyaf ohonyn nhw ydy cariad. Gweddïwn. Ein tad, diolch mai mewn cariad yr wyt ti wedi delio â ni erioed. Yn dy gariad, creais ni ar dy lun a ddelw dy hun, a gwneud byd yn llawn cyfoeth ac amrywiaeth ar ein cyfer. Yn dy gariad, daethos yn agos iawn atom yn dy fab Iesu Grist, gan ddangos dy hun yn dad tyner y gryslon. Diolchwn mai yn y cariad hwn yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Diolch i ti o Dduw dy fod yn dy gariad yn ein tywys i berthynas a'n gilydd, a'n hanwyliaid, ein cyfeillion, ein cydnabod a'n cyddynion ym mhob man. Bendithia ni yn ein ymwneud a'n cyddyn, helpa ni garu'r digyfaill, y gwrthodedig, a'r rhai nad yw'n hawdd ei hoffi. Disg ni garu fel y carodd Crist ac i ddysgu gras a brawdgarwch. Arglwydd gweddiwn dros ein byd a thros bawb sydd mewn angen am nerth dy gariad. Pobl anghennus ein byd sydd heb wybod am gariad Duw na gofal cyddyn. Pobl anhapus y byd sydd â neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd sy'n ddifater o adfyd eu cyddyn. Pobl addfwyn y byd, y rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffordd rhagorol cariad Crist. Rho iddynt ac uninau ymdeimlo a gwres dy gariad, a helpa ni dyfu yng ngras a thosteri Iesu Grist ein harglwydd. Dwn arweddu hon at ei therfyn drwy uno i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dylydion, fel y maddeuwn innau ein dylydwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
ydych chi'n gwisgo un o'r rhain eto tybed? Masg neu fwgwd neu orchydd wyneb? Mae yna nifer yn gwisgo un, o leiaf dan rai amgylchiadau, ac mae'n arfer clodwiw ar lawer cyfrydd wedwn ni. Mae'n rhoi rhywfaint o warchodaeth i ni, medden nhw, rhag Covid-19, ond mae hefyd yn helpu ddiogelu eraill o'n cwmpas, ar drafnidiaeth gyhoeddus, neu mewn siopau bach enghraifft. Mae yna lle mae cynnal pellter cymdeithasol rhesymol yn anodd. Ac mae'n deg casglu WD fod y sawl sy'n gwisgo mwgwd neu orchydd yn ymwybodol iawn o bwysigrwydd ystyried eraill. Ond mae yna bwrpas arall i fwgwd neu orchydd yn does? A hynny ydy i guddio'r wyneb, i newid yn gwedd. Ydych chi'n cofio gwisgo un pan oeddech chi'n blentyn efallai? A dyma chi un yma, a rydyn ni fel teulu wedi cael llawer o hwyl gyda mwgwd fel hwn. Mae'n siŵr eich bod chi wedi clywed am Joseph Grimaldi, prif glown Llundain yn ei ddydd. Roedd yn peri i bawb rowlio chwerthin yn y theatrau mawr. Ond unwaith roedd y diosg i fwgwd, roedd hi wir berson yn dod i'r golwg. A chymeriad trist iawn, a fu farw'n alcoholig, heb geiniog i'w enw, oedd Grimaldi. Ie, mae diosg y mwgwd neu'r gorchydd yn dangos yn glir pwy ydyn ni mewn gwirionedd, ac y mae diosg gorchydd Covid-19 yn gwneud hynny hefyd. Diolch am gael gwrando ar Folawd Paul i Gariad yn gynharach, un o ddarnau mwyaf gogoneddus y Beibl. Ac meddai'r mynydd Asaria Siadrach, os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mae cariad yw. A does dim gwell ateb, dybiwn ni. Mae Duw yn caru'r byd, gymaint felly, fel o'r anfonodd i unig fab Iesu i'r ddaear, i ddioddef a marw droson, mwyn ein hachub ni a'r greadigaeth. Mae cariad Duw yn cwmpasu pob un ohonom yn ddiwahân, nid yr hardd a'r cyfoethog a'r llwyddiannus yn unig, ond pawb. A'n credo ni fel Cristnogion ydy bod gwasanaethu a charu eraill, fel y gwnaeth Iesu i hunan drwy farwolaeth a'i atgyfodiad, yn ganolog un ffydd. Wel, beth am i ni ddiosg yn mwgwd, yn gorchydd Covid-19 am funud bach yn awr? Tynnu oddi arnom bob rhyw wisg, fel y dywed Gwenallt, mwyn gweld beth sydd gan Covid-19 i'w ddangos i ni. Beth sydd gan y pandemig i'w ddweud wrthyn tybed. Oherwydd, mwyn caru'r byd fel Duw, mae gofyn i ni ddilynwyr Iesu ofalu am yn gilydd yn does, nodwedd sy'n greiddiol i'r ffydd Gristnogol. Fe gawn ein hannog yn llythyr Paul at y Galatiaid i gario beichiau'n gilydd. I ba raddau felly
Rydyn ni'n gwneud hynny ac yn adlewyrchu cariad Duw yn ein bywydau. Her fawr iawn i ni yn ystod y pandemig, wrth gwrs, yw ceisio cynnal yn gilydd tra bod ni'n cadw pellter corfforol oddi wrth yn gilydd. Ond drwy ddulliau amgen, diolch byth, mae cynifer wedi gallu estyn dwylo dros eraill a darparu cynhaliaeth a gobaith iddyn nhw. Drwy'r alwad ffôn, y cerdyn post, yr e-bost, y sgwrs ar Zoom, yr oedfa ddigidol, a'r siopa ran y bregus a'r rhai sy'n meidwyo, heb sôn am helpu'r banciau bwyd, a hefyd ysbytau a chartrefi'r henoed drwy godi arian a phrynu cyfarpar. A meddyliwch am ymdrech ac aberth holl weithwyr allweddol yr heng flaen a'r lluoedd o wirfoddolwyr ar draws y byd. Oes, mae yna lawer iawn i'w gymeradwyo. Fe ddwedodd un wraig ar y teledu ychydig yn ôl i bod wedi cyflawni mwy o bethau cymwynasgar yn ystod y meidwyo mawr nag y gwnaeth erioed o'r blaen. Ac mae hynny mor wir am lawer. Ydy, mae hyd yn oed Covid-19 wedi tynnu'r gorau ohonom a'n gwneud yn fwy Crist debyg. Diolch i gynifer sy'n gwneud mwy na dweud i bod yn caru bobl. Diolch iddyn nhw am ddangos cariad Duw yn Iesu drwy'r hyn mae nhw'n ei wneud. Ond mae diosg mwgwd neu orchydd Covid-19 yn dangos hefyd nad ydym yn gallu gorffwys ar yn rhwyfau o gwbl. Mae cariad Duw yn mynnu mwy gennym. Mwy gan bobl a chan lywodraethau. Rydym wedi clywed pobl yn cyfeirio at Covid-19 fel y gwasta tawr mawr nad yw'n gwahaniaethu yn nhermau statws cymdeithasol, nac yn parchu unrhyw ffiniau. Mae bonedd a gwreng yn gallu i ddal. Ac mae'n hawdd deall y rhesymeg dros yr hodiad hwn. Ond mae yna le i'w herio. Camarweiniol ydy cyfeirio at Covid-19 fel y gwasta tawr mawr. A diolch i Emily Maitlis, un o gyflwynwyr Newsnight, am yn hatgoffa ni o hynny mor glir a chroew. Eithon ni mewn i Covid-19 heb fod yn gyfartal, ac mae yna berygl i ni ddod ohono heb fod yn gyfartal ychwaith. A gadewch i ni ystyried 2 enghraifft. Yn gyntaf, sôn at Gymru. Mae gwaith mapio'r swyddfa strategau gwladol yn dangos fod nifer y marwolaethau o ganlyniad i Covid-19 yn yr ardaloedd mwyaf difreintiedig yng Nghymru a Lloegr, ddwywaith yn fwy na'r rhai yn yr ardaloedd mwyaf cyfoethog.
Mae yna bryder hefyd fod nifer anghymesur o bobl ddu, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig yn dioddef yn sgil y feirws o gymharu â phoblogaeth Cymru gyfan. Mae'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol yng Nghymru yn gofidio fod trin pobl o amryw leiafrif ethnig yn llai teg ym mhob ffordd mewn bywyd yn cael effaith sylweddol ar draws y cenedlaethau ar eu cyfleoedd i lwyddo a ffynnu. Ac yn ail, sôn at y byd, ac mae strategaeth fyd-eang gyfredol cymorth Cristnogol yn datgan fel mae pawb yn gyfartal yng ngolwg Duw, ond yn bod yn byw mewn byd ble mae'r gwarth o dlodi, anghyfartaledd ac anghyfiawnder yn parhau. Mae yna wahaniaeth mawr rhwng caru a hoffi ond oes. Mae Duw yn caru ni'n angerddol. Ond mae llawer o bethau am y byd ac amdano ni nad yw ni hoffi o gwbl, fel balchder, rhagryth a hunanoldeb, ac yn siŵr i chi hefyd yr anghyfartaledd a'r anghyfiawnder a'r tlodi yn y byd sy'n dod i'r amlwg yn gliriach y dyddiau hyn wrth i ni ddiosg mwgwd neu orchydd Covid-19. Os, mae yna ffordd i fynd eto i orseddu cariad Duw yn llwyr yng nghalon yn byd, mwyn sicrhau bod tegwch i bawb yn flaenoriaeth. Fe ddaw amser pan fydd angen i ni ddiosg mwgwd neu orchydd Covid-19 am byth gobeithio. Bydd gofyn i ni adael yr hen normal ac addasu normal newydd, i ffordd newydd o fyw, a gadewch i ni weddio a gobeithio y bydd y ffordd honno'n ffordd ragorach fyth, yn ffordd seiliedig ar esiampl Duw, lle mae pawb yn byw bywyd llawn cariad. Y cariad hwnnw sy'n mynnu tegwch i bob un, yn gofalu am y gwan a'r difreintiedig. Y cariad hwnnw, fel y dywed Paul, sy'n dal ati i'r eithaf. Carwn fod, fel ti dy hun, yn meddu calon ar dy lun. Addfwyn, tirion iawn wyt ti, ysbryd cariad, rhoi mi. Mae wedi bod yn hyfryd i gael eich cwmni chi eto o Sul hwn. Diolch am ymuno â ni. Diolch yn fawr iawn i gwmni Recordiau Sain am ganiatâd i ddefnyddio y gerddoriaeth. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.